Khuazaram ki i ummi dawmi u le nau nu le pa hna dam in an um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in nan kutnem kan tlai ṭhan hna. Pathian a dawtnak thawng i December na 11 kan phan ṭhan cang. Nan dam cio lai ti zumnak ka nei. A hmasa bik ah kan YouTube channel te hi mithar na si ahcun subscribe ra tuah law, subscribe in tuah rih lo ahcun notification bell te kha rak kan hmehpiak. Thawngpang kan chimmi te kha olzam tein hmailei ah chim theih khawhnak ding caah ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh i lengcung tlang i tha a pek i subscribe a tuah i like a tuahmi le share in a ka bawm zungzaltu nan dihlak cung Bawipa nih a thar in thluachuah in pe hram hna seh ti kha ka hmun in chim ta ka duhmi si. Atu ni kan chim dingmi cu December ni 11 tiang thawng kan theih khawhmi pakhat pahnih te ka van chim tuah lai. I a pakhatnak ah kan chim dingmi cu Kawlralkap nih zei kan ti lai December ni 10 ah Shin ramṭhen ah zei kan ti lai Shin ramkulh ah Kukai peng ah kum 62 a simi tarnu a tlaihremmi nu a kong kha ralkap nih taza an cuaimi a kong thubawi an tuahsami kan ti lai maw a sualnak an phormi order an chuahmi kan ti lai maw mah kha ka van chim lai i mah Kukai peng ah hin kum 62 a simi tarnu te cu Kawlralkap i battalion i an an nih Kukai peng i ummi battalion 336 an timi 336 battalion a ummi Min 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 Su timi nih khan a ra tlaihren. Min Min Su timi nih khan a ra tlaihremmi a si caah ralkap nih khan annih Kukai peng i ummi Shin ramkulh ummi Kukai peng ummi nih khan zei kan ti sualphornak an tuah i December ni 10 ah khan kum 20 chung thongthlak ding ah khan zei kan ti lai an min an chiahpiak cang ti kha thawng an theimi si. Cucaah tarnu hi bantuk in a tuahmi cu ralkap phung a buar a si. Cucaah phungning tein ralkap phungning tein hi bantuk in sualnak a tuahmi cu thongthlak ding a si ti kha an ti caah kum 20 chung thongthlak ding ah khan tuni kha December ni 10 khan thawngthanhnak an van tuahmi si. Cun amah he aa pehtlaih in mah kong ah ṭuanvo a ngeimi ralbawi siseh, a kut cungah a ummi bawi pahnih pathum zong atu hi an case kan ti lai maw mu mah kha atu hi an buaipi cuahmah lio a si ti kha thawng kan theimi si. Cun a pahnihnak ah zeidah cang kan ti si ahcun Kawlram Council i Kawlralkap nih unah a lak hnu i Chief Minister ah Chief Minister ah a rak thimmi hna ramkulh uktu Tubada Bia Ung Sang Aung ti bantuk hi mu. Hakha i Chin ramkulh i Ung Sang Aung ti bantuk Kawlralkap nih a rak thimmi hna kha December ni 10 ah khan meeting an tuan ah hremnak an pek hna. Cun an US le UK le cun Canada nih khan hremnak an pek hna. A pakhatnak ah mahka hin April thla i kahdohnak April thla in duhlonak mipi an langhter lio ah ralkap uknak duhlonak lamter i lam an zawh lio ah Kawlralkap nih meitha in kah minung an thi an tlaih hna. Cucaah mah lio i zei kan ti lai ṭuanvo a ngeimi ṭuanvo a lakmi nawl a ngeimi minung pathum kha UK le US le Canada nih khan khoika ram hmanh chuak kho lo ding le an ngeihchia zong kha bank ah an i chiami international bank an i chiami zong kha phi bia ding ah kha tu kha. an i tim i atu an tlaih piak cang hna ti thawng an theih. Mah hi a pakhatnak ah Karem Karem ni i Karem ni ramkulh i a ummi zei kan ti lai U Saw Min U Saw Min U an ti. U Saw Min U hi Karen ni ah Chief Minister ah ralkap council nih rian an khimmi si. Am pakhatnak pahnihnak Chin ramkulh Kachin ramkulh ah U Khet Thi Naing an ti. Mah hi a pahnihnak a pathumnak ah hin zei kan ti lai Mandalay ramṭhen ah Mandalay ramṭhen ah rian a ṭuanmi U Aung Ku timi le cun Paku ramṭhen ah zei kan ti lai U Myat Sui Wing hna an si. Annih pali hi ralkap nih khuaika hmanh ah chuak kho lo ding ah khan a hremmi hna a si. Tik UK le Canada le cun US nih khan biatak te an hrem cang hna, hremnak an pek hna ti kha thawng an theih. Cun a pahnihnak ah an hremmi hna zeidah cang an ti cu Kawl ralkap nih company a neimi vialte kha an hrem rih hna. I a zicimi ka timi ah ka chim lai i a pakhatnak ah Singun chawva a chuahnak company i Kawlram nih a ngeimi company pakhat cun ramleng lei in meithal cawknak a cawknak company vialte kha an hrem rih hna. Cun ramdang he pehtlaihnak a simi popo company Kawlram nih a ngeimi ramdang he company suingun chawva a neimi popo company mah kha UK le US le Canada nih khan hremnak an pek thai cang hna, an bar cang hna ti kha zeiti hmanh an um piak ti hna lai lo ti kha thawng kan theimi si. Mai December ni hra ah meeting an tuahmi biachan ah si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun Makai Khetti media nih a vun ṭialmi a dang zong nih an ṭial i zeidah cang kan ti si ahcun ramkum ramkung ramṭhen 20 peng kan timi ah zei kan ti lai nizan December ni hra ah khan duhlonak langhter mipi si. I mah langhtermi kha ahohmanh nih leng nan chuak lai lo. Zingka in zanlei nazi pali tiang ahohmanh leng nan chuak lai lo. Dawr zong nan on lai lo, zeihmanh nan tuah lai lo ti kha an ti hna. Cucaah Rengkung cheukhat cu mah cu Kawlram punghuat in a si dih. Innsing thonginn zong si, thonginn tiang zong dai tein um ka khuaruahhar. Zeitindah information an thei ti tluk khi a si. Thonginn popo ah hi zong dai tein an dih. Mah ni ah hin a rap thlap taktak. Hakha Hakha zong a si rih. Khoika hmun popo a si. Cucaah mah ka ah hin ralkap nih nan dawr om nan on nan on lo ah cuti cak an tler khon hna zong ah nan on duh lo. Cucaah thla na hlei khat ah khan zingka tein lampong i ei a zuarmi siseh, cun bazar eiding bazar zong siseh, mah kha ralkap nih a onmi kha ṭuanṭi peng an timi Ṭengkung ramṭhen ah hin ralkap nih an kharter dih hna. Zingka te an onmi kha an kirter dih hna. I nan duh lo ahcun kan i tlai hna lai, meithal in kan kah hna lai. Cucaah December na 11 in December na 18 tiang ahohmanh dawr nan on lai lo, nan khai thai lai. A ruang cu December ni hra ah dawr nan on lo. Cu ve bantuk cun December ni 11 in na 18 tiang ni sarih chung ahohmanh dawr an on lai lo ti kha kha chungah kalpah i meithal kha an thlah thluahmah i an puah thluahmah ti si. Palik zong nih an puah thluahmah, an ṭhuat thluahmah ti si. Cucaah ahohmanh dawr an ngam ti lo ti kha thawng kan theimi si. Mah kha Kheti media nih a vun ṭialmi si. Cun a dang ah nihnih chung kahdohnak ah ralkap 60 an thi timi kong ka van chim lai i Mingking peng ah PDF Mingkin siseh an ni Kale lei siseh PDF i bawmh in Kawl ralkap 60 ni hnih chungah an thah hna. Mah hi cathanh an van chuahmi si. Second ramṭhen Mingkin peng ah December ni kua khan Kalaymyo i Zianci an timi lam i meng 68 ah khan December ni kua ah khan zinglei ah khan PDF i bawmh in Kawl ralkap kha an do hna. An do hna i ralkap 30 a hmun bak an thi. Hliamhma a pumi zong an tam ti kha thawng kan theih. Cun December ni hra ṭhianṭhian ah Ma Kalaymyo i Zianci timi lam ah meng 70 le meng ruk tluk aa hlakmi ṭhianṭhian ah khan i bawm ṭhianṭhian in an do rih hna. Mah an domi hna kan bawmh i an ṭhuat rih hna i ralkap 30 an thi rih i nihnih chungah 60 an thi ti kha PDF nih khan thawngthanhnak an van tuahmi si. I hliamhma a pumi zong an um ti kha thawng kan theimi si caah atu hi atu nain a let tam deuh zong kha hi bantuk ahhin thil a cang te lai. Cucaah kan um kan kalnak tikah i ralring cio hna usih ti kha vun chim ka duhmi si i nihnih chung kahdohnak ah hin PDF Mingkin le PDF Kalay nih i bawm in atu bantuk in Kawlralkap 60 an thahmi hna si ti kha dongnak bia vun chim ka duh. Cun ICC ah Min Aung Hlaing sualphornak kan ti lengmang mi khi cheukhat zong an chim cang i Laimi cheukhat nan lung a hmui ko lai. Kei ka lung a hmui nai sai lo. A ruang cu ICC ah min a thumi khi lawnglawng khi dan tak khawh si. Kawlram cu ICC ah min a thu lomi an si. Cucaah zeitluk evidence tete a ṭhoṭha tam tuk ngei ko hmanh seh law a puicei taktak in a sual taktak ralthlap tuk in Kawlram hi tingkha tinghnih hrawng kan thi ti dah lo ahcun ICC ah hin Kawlrakam hi sual an phawh in taza an cuai kho lai lo ti kha kei cu ka zumh mi si. A ruang cu ICC ah taza cawi khawhnak ding cu a lam keimah nih ka hngalh ko tuk pakhat ummi cu ICC ah min a thu lomi Kawlram a si caah zei kan ti lai UN Security Council ah mah hi tlapi i UN Security Council nih hna a tlapi hnu lawnglawng ah thil a cang te ding si. A ruang pakhat ka van chim lai ṭha tein ngai u law. Atu hi U Caw Mu Htun le Kawlram ka nih an thlami palai cu i cuh a si. U Caw Mu Htun cu ralkap council nih rawhrawnh cangmi a si i NLD chan i thlami a si tikah aho paohpaoh nih U Caw Mu Htun ṭang a si. Cucaah UN Security Council zong nih an fitter ngam rih lo. A ruang cu China le Russia nih hin Kawlram lei hi an dir i ram chung buainak si i an ti lengmang an ti lengmang. Cucaah atu zong hi UN Security Council nih lai rel te lai i Badabia China le Russia kha an lung i thleng i kha NUG hi cozah kan cohlan ti kha an vun ti bak a si ahcun NUG tu nih ICC ah min a thu lai i cuticun Kawl ralkap hi Min Aung Hlaing hi tlaih ding ah khan taza an cuai lai i an a tlai te lai. Cucaah atu i UN Security Council nih NUG a conak a co a cozah a pomnak ding ce a bik cu China le Russia an si cang ko. A dang nih cun an duh ko lai. Cucaah atu i China le Russia kong ah hin ruang ah hin U Zaw Mu Htun hi Kawlram aiawhtu dingah NUG caah cohlan dingah atu hi an thonh lengmang mi a si. A dang ramdang zong nih an duh ko nain veto power an timi ṭhawnnak a ngeimi mah cu siseh mah cu siseh tiin a ngeimi ah hin ramruk ah hin China le Russia an i tel, India aa tel ve. Cucaah annih ruang te a si. Cucaah kei cu kan hnabei lo. Kan hnabei lo i China le Russia hi Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan in atu i a ra lai dingmi ah hin meeting US UN Security Council meeting an tuah ṭhan lai i mah ka cun lai i rel ti lai. I U Kyaw Mu Htun hi an pomnak ding ah cu atu an rinhmi si le rin awk ṭha ti lai lo. A ruang cu rin awk ṭha ti lai lo caah a Kawlram cu hiti um rih ko seh. Cawza pakhat a tlai ding i aa fiang hnu lawnglawng ah kan pom ṭhan te hna lai ti an ti le cun ah Kawl ralkap kan tlai ko lai ti le U Caw Mu Htun kan tlai ko lai timi pathum a tang. Mah lawnglawng si. Kan pehzulh lai pending kan chia lai ti kha a ngah ti lo. Cucaah mah lawng a tang bing a si caah atu i meeting an tuah ding ahcun pakhat khat hlonh i pakhat khat tlaih ding a si cang. A pakhatnak ka chim dingmi nih fiang khawh nak ding caah NUG an pom lo cu ralkap an pom lai. Ralkap NUG le ralkap an pom hna lo ahcun um rih seh law Kawl ralkap a ṭha tikah Kawlram a ṭha tikah pakhat khat thil a cang tikah kan lak te lai. Mah pathum lawng a tang cang. Mah nih ka lai rel te lai i China le Russia an um ko caah kei ka zumnak ahcun a Kawlram cu hiti ning te um ko cu ko seh. Cucaah U Caw Mu Htun zong a kai kho ti lai lo. Meeting zong hmailei a kai kho ti lai lo ti ka zumh. Asinain China le Russia kha Pathian nih an thinlung rian an ṭuan in U Caw Mu Htun kha an vun pom bak a si ahcun an vun cohlan cu NUG cohlan a si cang. Cohlan si cang caah mah tu kha NUG tu nih khan ICC a ran khawh chung in min a va thu ve lai mah hnu cu lai rel te lai. Mah lo ahcun kan nih kan dothlen ah cu kan ni tein kan te te lai ti kha biatak tein atu hi ṭang kan lak ding na caah vun chim ka duh. Cun a donghnak lei ah pakhat te a zi ka van tanh rih lai i Chinland nih CNDF interview a tuah hna ka ngai. Hriamtlai phu an i ti ve cang i nan thei cio ko lai CNDF cu hriam kan tlai thai lai official ning te an ti. I ka kharua an har. An duh le ka thei na seh an vui ngui zong um lo Falam peng cu an bi te i Falam cheukhat Falam peng i cheukhat kan unau hna mifim cathiam khua tammi kan timi nih Hakha Thantlang lei pe khuapi an si cu. Kannih cu a hlan ah cu Chinpi ne Myotaw cu Falam si tu Hakha ah ṭhial cang. CNA, CNF pe an um ko cu tiin ruat in an i mer. CNDF le hi kar a hlangmi an tlawmte. Nan thei cio bantuk in CNA i kum 30 rang lo hrin a rat lai cangmi hmanh an paw man ṭha te kan cawm kho hna lo caw. Cucaah zo tuah u law tapi kam ah sau taktak hmunhma an ra la cu Kawlram hmanh um hma hmun nei lo caw mi tlawmte an si. Ramdam hi kan chuak ko nain support mati an kan tuah hna kho hna lo atu lawnglawng si. I atu CNA cu 7 million hman phan cang caw. CN atu CNDF cu 2 million hman phan lai lo caw phaisan thawm i. Cun hriamtlai thel an ti. I a ṭha ngai ko nain khua tampi ka ruat i comment ah ca ka ṭial. Ka ṭialmi zei dah cang? An ka leh lo. Rak ka leh tuan hna si ti ka duh ngai. CDF bantuk i Falam CDF an i ti a za tuk ko. I hi bantuk hi hmailei ah lakha ei duh ma an i tuah ti ka thei lo. Piatte chim ahcun Kawlraka hi bada bia khin thil pahnih kal ding si. Thil pahnih kal ding si i CNA, CNDF, CNA, CD, CN, C, CNA, CNF kan pa le hriamtlai phu cu Kawl ralkap nih uknak lak kho seh Ming Aung Hlaing nih khi uknak lak kho seh India ram ah an umnak te ah an um ṭhan ko lai. Hakha Thantlang vialte nih phaisa kan thawh ko lai. Kawr India ram khi a million bakin kum khat ah India a tingting bakin Ram an nawlmi hna a si. Umnak hmun an nei ko. CNDF te khoika dah an um lai? Rak a kan tei lai, kan thlak lai ti lawnglawng ka si lo. Mah lawnglawng ka si lo in pakhat a cang sual cun tikah K, KIA, KNU bantuk in thil a cang lo. Cucaah hrian kan tlai thai lai ti. Chin miphun ti vokot lungput kan nei lai ti. An an thangtar ahcun vokok cu an i cuanter i vokot nung an nei lo. A ruang cu vokot nung an nei ahcun CNA ah kan i fon ding si. Dawtnak nei vokot cu tisa nei cu ti an tlangtar le an sining an i kei lo. Vokok cu tisa dawtnak nei an i CNDF cu tisa nei lo. CNA in an i phiuh ding an i phiuh ti ding si. Chinram ah hriantlai phu phu nih um phung si lo. Cucaah annih cu von zoh u law khua ruat ding a simi cu rakkap hi Ming Aung Hlaing hi von tei u selaw von tei hlah u selaw khoika dah an um lai? Kalaymyo le Hakha ramri ah khan um ngam la ma? An um ngam lai lo cu aw. India ram ramri lei kan van nawl tuah hna lai ti si le a support mi an tlawm te. Mifim cathiam kan timi Falam kan unau hna khua a ruat khomi nih cu CNA lei nih an i ṭang dih. Keimah bantuk mi huaha a si lomi nih lawnglawng nih CNDF lei an kal. I mah bantuk kha atu an ṭhawng i ramdang nih an ṭhawng i hmailei an pek kho te hnga lai ma, phaisa an chei hna lai ma, ruang ngai si cu. A vaivung ah an cang lai cu. A ruang cu annih cu an i timmi cu ralkap an tei la a ṭha tuk. A donghnak zeidah chuak lai? Ralkap thei hna usih, ralkap thlap usih law thingfung covo ah an i cu ve te lai. Buainak a chuak te lai. Cucaah an vokok sinak le an an thangter le an sining an i kei lo. Comment a cak ṭial. Ming Aung Hlaing nih Ana lak kho sar khuaika dah nan um lai? Khuaika dah umnak hmun nan nei lai? Rian nan tlai thei kho lai maw? Rak kan leh tu u ka ti lan ka leh lo. A hmanmi cu do bak ding si caw. CDF an um si ahcun Falam CDF an mipi vialte nih kan support ding Hakha zong nih kan support hna lai. Khuaika paoh in kan support hna lai. Zoto atu tiang zei ah Falam CNDF Hakha Thantlang nih kan support hna lo. Nan thei ko lai. Atu ralkap do si. Hakha peng i ummi le Falam peng ummi vialte CDF mu kan support dih hna. Vaurong zong nih aupi hna, khoika paoh in aupi hna. Phaisa pe cio si. CNDF te. Cucaah Chin miphun dawtnak ngei usih. Kan dawtnak kan ka le kan ka in kan ti ṭung in kan rianṭuan dawtnak a nei aa tel lo cu pa lawng si lai. Kam khalei ruat loin kam hnih i ruah usih ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Chin miphun i ṭhenṭhek loin thingkhat hmunkhat te ah um usih law a sualmi a ningcang lo ummi amah Chinrel aa chinrelmi amah bantuk amah tiva khattelei in a pelmi amah a pel i a pelmi paohpaoh kha cun hnon thlak u selaw hnuhchirh u selaw amah te lungrual te a ummi te tu kha ṭang u selaw cuticun hmailei ah thil kan kal kho lai. Cucaah a ka zohmi nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah pe hna seh. CNA, CNF, CDF Bawipa in thluachuah pe hna seh pe hna seh law thingkha hmung kha te dir ci hna seh. Kan ram kan te hrim lai. A ka zohmi nan dihlak ah Bawipa in thluachuah pe hna seh. Mithar na si ahcun ka ka YouTube te kha subscribe tuah law like te zong rak ka tuah piak law cu share te zong thazang rak ka pe ve ti kha hika mun in sawm kan duh hna. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha u.